Il fait chaud sur la terrasse et sur la petite place où murmure un filet d'eau. Pas de brise qui caresse, mais un fardeau de paresse qui vous couche sur le dos. Sur le frais d'un banc de marbre, je me cale au pied d'un arbre, tout engourdi de sommeil. Et je fuis les idées sombres, en dormant la tête à l'ombre et les pieds au grand soleil. Une fille à sa fenêtre cherche un souffle de bien-être en écartant ses rideaux. Voyant n'être pas vue, montre qu'elle est demi-nue, ça fait un joli tableau. Elle étire un peu ses membres, puis retourne vers sa chambre, dans le plus simple appareil. On connaît des joies sans nombre quand on dort la tête à l'ombre et les pieds au grand soleil. Tiens, ma soif qui se réveille, mais atteindre ma bouteille représente un grand effort. À cette lutte, je boirai dans 10 minutes, tout à l'heure, mais pas encore. Je ne veux rêver que d'elle qui m'est apparue si belle dans sa blanche nudité. Voilà qu'enfin je sombre par 35 degrés à l'ombre dans un puits de volupté.